daou vlaso d'ober d'affichiad à lycéidi ober ar pesroari à mon goudé d'avelet ar skolioù. Ma hier eo an amzer, kellen a renne kenta el, beno mor, un nervez ouspen, hier eo hag eo tud a barik tre vi kana, a tud a barik tre vi c'hoari, c'est on eus bet ar zonj, c'est vel ur pechroari. Après. A penans eo bet digemeret ar menoze gant a lycée da gentor. Ore peogwre de kaout arran evit sevel un dravelse quoi. Bah, gant an amzer e kaz gwelloc'h, mais poan meus a reiñ da gomprin da skouer ar vech kenta, et on eus rinket mont da gaet ur minibus tre beteg l'onion hag eoa torpen tre rost an minibus nul hag bremañ zo kaz gwelloc'h. Ar condition de kenta zo bet diestre mais ar strollad a oa plus justre hag ouspen e kanen me brao spontus. Sonj meus c'hoaz chom a raio ba mesperet ur mare bennak e oa motistrei deus an alre gentil davant da gemperle hag e kanen an dut e gise a capella, enfin o unan a oa brao mais très quoi. Ouais, qui zon. A penaos peus kavet ar pechroari? Ar blavo? Bah, drôle peogwir ar vech kenta e ne manke bar, c'est une diesenin kinveria gant pech cheval e meus gwelet o ton quoi, a remañ meus gwelet e oa kaz liou meus kavet e oa, souez e tomet gant a liou a oa gant trodro, hag gant an doare liesseurt a oa da zon hag traozo anavezet Astérix Obélix da skor a lag ar vugale da veza gant de repères de stu a peso mat peogwir modal e diestre dek kompren de stu an istor a me war me an avreiz, bon, zo pell ouzon, mais pa ve traozo an ankou bet traogise a zo traozo anavezon de sklevet dija koz de soutou a zo mat peogwir e c'hellon la red, ah bah c'est ouzon koz anavezon. N'aurait plijus? Plijus hag dijanvel, a vech kenta din gwelet deus an diavez, quoi, modal, mais plijus davad e plijus a vech kenta pa oan gant ar furlekinos e la ren morse ne gaven ur strolat ken plijus hag ar furlekinos, a reze oa plijus, hag an eil bloavez meus kavet a bana, Gortoz a fin. benafin an eil re a oa ken plijus hag ar regenta, hag an trede hag ar pevare, hag souezus kouzkoude chanje din e oa nemet ar furlekinos a oa gwez hag benafin a vla e meus komprenet e oa gwez ar strolat. Hag war-lerc'h ne oa ken a met ar pezc'hoari, me oa ie tout a pez a zo en diavez ar pezc'hoari a zo detenus a veva asanlez, a benafin a vecho meus chanjet me mad vefe d'an ol gelenerien tremendrei peogwir tesker d'ar an predi a lycéidien en doare al neke nemet kelener lycéat gant an tout a reolenou a zo trodro, mais kaout un dar an predal, quoi. Mais bon. A goude bezagrit an draze pad naou vloan ne o keber e ziez da l'eus kel an dorn da lomik. Ben, yo diezen un doare. Prédateur si lomik var l'air. Lomik var l'air. Diezen un doare, mais de santual et au paveler e kendar e o plijusie peogwir vechos o kemendal a drao a rer hag pa ne morket da ekin e chamaza, c'est aussi tu benak ban eus ket da zazon quoi, hag gwelet bezehel un den paouez ken dec'he lara ar princip ar sistem a zo a bouez braz vidin zo ken vel just e karfen gwelloc'h beza me ar mar e benak e mat gouzout laret bon neke tout laret prestrao laret e oa mat ar gelenerinal kemer pers, l'os ki d'ar plas da gant ar real. A pez neke ato kenez se daou eo la. Bah, on menos mad a peus bet a trugare ket a ront a ran o tan evit menestra. Mais ar gwella eo ma peus ront trugaregad, enfin un dom jonge var an enman eo dispouez startigin ko peogwir benafin ken kas pe ket mersen eus ken bleo kin var mefen hag a pez a gont evit a pez a gont evit a re yaouan ka oa o selet e gwelet tud zo giz d'or hag a zo o ton peogwir
hui un kubenak a pez a roio c'hoant deo kenderel. Ne keme nalomi kenebet eo kentor a riaon. Sonj meus un nebet blaveioù zo e oa ganin tud zo gant o braguer o tis kenige la me oa échanger mais spontuzek quoi. Me gouskoude eo ar vuet quoi hag se eo a roio c'hoant da real kenderel neke penou koz hag bleo gwen me war me a roio c'hoant dek. Mat tre, trugar evrez an